On m'a appris à flairer la magie sur la peau d'un homme et à l'envoyer au bûcher sans ciller. Alors pourquoi, depuis 3 ans, me réveiller chaque matin enlacée dans les bras de la créature que je suis née pour anéantir, me fait-elle me sentir plus en sécurité que jamais? Les cloches de Notre-Dame de Paris sonnèrent 13 coups au crépuscule, le glas des exécutions. Je me tenais sur le balcon de marbre de l'archevêché, cape blanche claquant au vent parisien, masque d'argent froid contre ma joue. En contrebas, dans la cour des Invalides transformée en place des bûchers, les fagots d'aubépine et le sel béni étaient déjà empilés. Demain un nouveau sorcier hurlerait, et le royaume dormirait tranquille, persuadé d'être purifié. Je détestais ce son. Pas les cris, j'avais appris à les ignorer depuis longtemps. Les cloches. Elles mentaient. La magie ne mourait jamais. Elle apprenait seulement à mieux se cacher. Séraphine. La voix dans mon dos appartenait à mon mari. Azraël ne m'appelait jamais, inquisitrice de Valois, comme les autres. Il prononçait mon prénom comme un secret qu'il m'avait volé et refusait de rendre. Je ne me retournai pas, ils ont avancé l'exécution. À l'aube au lieu de midi. Un silence. Puis le froissement discret de sa cape tandis qu'il s'approchait. L'aube de qui, demanda-t-il, trop bas. Je finis par lui faire face. Même après 3 ans, voir Azraël de nocturne pouvait vider une pièce de tout son air. Cheveux noirs comme minuit, yeux gris tempête, cette beauté cruelle qui faisait chuchoter aux novices qu'un ange déchu l'avait sculpté. Commandant général des armées royales. Mon époux devant la loi. Et, si le mandat scellé qui brûlait dans mon tiroir disait vrai, le dernier archimage de l'ancien sang. Je scrutais son visage en quête d'une trace de peur. Rien. Juste un léger pincement au coin des lèvres, comme s'il goûtait quelque chose d'amer. Tu savais, dis-je. Ma voix semblait venir de très loin. Tu as toujours su qu'il finirait par venir te chercher. Il inclina légèrement la tête, le plus petit des aveux. Je me demandais lequel de nous deux dégainerait le premier, petite sainte. J'ai perdu ce pari. Petite sainte. Il m'avait appelé ainsi la nuit de nos noces, moqueur, alors que je portais encore la robe blanche sous l'armure noire d'inquisitrice. J'avais failli lui planter une dague dans la gorge. 3 ans plus tard, ce surnom faisait encore naître une chaleur traîtresse au creux de mon ventre, honte et quelque chose de plus sombre. Je m'avançai jusqu'à ce que la filigrane d'argent de mon masque frôle sa joue. Le mandat porte le sceau de l'archevêque électeur. Irréfutable. Demain je dois te mener enchaîné au grand bûcher de la Concorde moi-même. Je laissai les mots pendre entre nous comme une corde. Donne-moi une seule raison de ne pas le faire. Le regard d'Azraël glissa sur mes lèvres, puis plus bas, sur le pouls qui battait follement à ma gorge. Parce que, murmura-t-il, si tu me brûles, Séraphine, tu brûleras avec moi. Ses doigts effleurèrent l'intérieur de mon poignet gauche, exactement là où, sous les couches de cuir et d'argent béni, notre rune de mariage restait cachée. Une marque qu'aucun prêtre n'avait jamais tracée. Une marque apparut la première fois où nous. Je reculai brutalement avant que le souvenir ne s'achève. Tu crois qu'une rune de nuit de noces va te sauver? Sifflai-je. L'Église me l'arrachera de la peau et salera la plaie. Ce n'est pas une rune de nuit de noces. Sa voix était douce, presque tendre. C'est un lien. Plus ancien que le royaume. Plus ancien que l'Église qui t'a appris à craindre ta propre ombre. Il remonta sa propre manche. Sous la laine noire, une encre identique s'enroulait autour de son poignet comme une ombre vivante. La nuit où tu as dit « oui » à un mensonge, petite sainte, tu as épousé précisément ce que tu avais juré de détruire. Et la magie que tu as passé ta vie à assassiner a reconnu sa moitié. Mes genoux menacèrent de se dérober. Moitié. Le mot interdit. Celui qu'on chuchotait dans les grimoires prohibés à propos de créatures qui n'auraient jamais dû exister, des êtres qui liaient les âmes au lieu des cœurs. Je ris, un rire aigu et laid. Tu veux que je croie que 3 ans de mariage de raison se sont transformés en contes de fées? Non, répondit-il. Je veux que tu te souviennes de la nuit où tu es venu dans mon lit un poignard empoisonné à la main, et que tu l'as laissé tomber parce que tu ne respirais plus quand je te touchais. La chaleur envahit mon visage sous le masque. Je me souvenais. Seigneur, je me souvenais de chaque seconde. Des pas résonnèrent dans l'escalier,
Frère Cassien, mon aide, essoufflée. Inquisitrice. L'archevêque électeur exige votre présence dans les cryptes. Tout de suite. Ils ont trouvé quelque chose. Je ne regardais plus Azraël. Si je l'avais fait, j'ignorais si je l'aurais embrassé ou tué. En passant, son murmure me suivit comme une fumée. Quoi qu'il te montre ce soir, Séraphine, souviens-toi qui t'a gardé en vie quand l'Église a essayé de noyer la magie en toi à 14 ans. Je me figeai sur le seuil. Personne ne savait pour les fonts baptismaux de purification. Personne. Je me retournai, mais le balcon était vide. Seule l'odeur légère d'orage et de rose de nuit restait. Et sur la balustrade où sa main s'était posée, du givre avait fleuri en forme de pattes de loup. Les cryptes sentaient l'encens et le sang ancien. Les torchers crachaient comme des serpents mourants. L'archevêque électeur attendait près d'une dalle noire. Dessus reposait un bras coupé, pâle, couvert d'ombres vivantes. On avait coulé de l'argent béni sur les runes, la chair était cloquée, pourtant la magie se tordait encore. Frère Cassien referma la porte de fer. Le clang résonna comme un couvercle de cercueil. Ceci appartenait au commandant général Azraël de Nocturne, dit l'archevêque électeur. Sectionné il y a 2 heures. Et pourtant il marche entier au-dessus de nos têtes. Membre fantôme. Magie ancienne du sang. Azraël avait su qu'il viendrait et avait payé de sa chair pour gagner du temps. Les yeux de l'archevêque brillaient. Tu partages sa couche. Tu aurais senti le lien. Je gardai la voix glaciale. Si un tel lien existait, votre grandeur, il serait déjà cendre. Il désigna la torche. Brûle-le. Maintenant. Que le feu parle. Cassien me tendit la flamme. La rune cachée sous mon gant hurla. Je sentis Azraël, lointain, saignant, pressant l'ombre contre le moignon pour ne pas mourir sur des draps de soie. Je baissai la torche. Un feu noir rugit le long du bras, bondit sur ma manche, me reconnut, et se changea en givre. Pas une seule cloque. L'archevêque électeur devint blanc comme cire. Je souris derrière mon masque. Même l'enfer a des critères. Je partis avant qu'il ne retrouve la parole. Les couloirs du dessus étaient trop lumineux. Je marchai aveugle jusqu'à ce qu'une main me tire dans l'ombre. Azraël. Il me plaqua contre le mur avec son bras restant. Du sang trempait la manche vide, l'obscurité tourbillonnait là où aurait dû être la chair. Tu l'as brûlé, souffla Théil. Je n'avais pas le choix. Tu avais tous les choix. Sa voix se brisa. Tu aurais pu les laisser me prendre. Je touchai le creux de son épaule. L'ombre s'enroula autour de mes doigts comme une fumée cherchant la chaleur. Tu me dois un bras, mon époux, murmurai-je. Je compte bien le récupérer. Il rit une fois, verre brisé, et glissa dans ma paume un minuscule flacon d'obsidienne. Belladone et mon sang. Une goutte dans le vin de l'archevêque à la messe de l'aube, et il dormira 100 ans. Assez pour fuir. Des pas de bottes résonnèrent, chevalier en chasse. Il m'embrassa durement, goût de cuivre et de rose d'hiver, puis se fondit dans l'ombre. Je restai seul, tenant le poison et le fantôme de sa bouche. Demain je sauverai le royaume ou je le damnerai. Et je ne savais toujours pas lequel des deux m'effrayait le plus. La messe de l'aube puait l'encens et la peur. La nef de Notre-Dame débordait de capes blanches et d'acier noir. Chaque masque d'argent attendait que l'archevêque boive au calice d'or et proclame le royaume purifié. Je me tenais à sa droite, masque froid, main jointe comme en prière. Dans ma manche gauche, le flacon d'obsidienne battait comme un second cœur. Azraël était en dessous, enchaîné dans les sous-sols, l'argent brûlant ses poignets. On l'avait pris à la tombée de la lune. Je l'avais regardé depuis l'ombre, impuissante, tandis qu'il me souriait à travers ses dents ensanglantées comme pour dire « À toi de jouer, petite sainte ». Le cœur entonna l'hymne. L'archevêque leva le calice. Une goutte. Une seule goutte et l'homme qui ordonnait de noyer les enfants dans l'eau bénite dormirait 100 ans. Une goutte et le monstre au sous-sol vivrait. Je m'avançai, doigts gantés effleurant les siens. La belladone glissa, perle noire tombant dans le vin rouge. Il but. Un battement de cœur, le monde retint son souffle. Puis ses yeux devinrent blancs.
Le calice se brisa sur le marbre sacré. L'archevêque s'effondra comme une marionnette dont on a coupé les fils. Le chaos explosa. Chevaliers bondirent. Les cris ricochèrent sous les voûtes. La voix de frère Cassien trancha le tumulte. L'inquisitrice de Valois a empoisonné son éminence. Saisissez la traîtresse. Évidemment. Il leur fallait un nouvel hérétique maintenant que l'ancien était gênant, marié à moi. Je tirai ma lame bénite et ouvris la première gorge trop proche. Le sang chaud éclaboussa le drap d'autel comme une bannière de guerre. Puis je courus. Couloir secret, passage d'enfance, porte que seuls les inquisiteurs se souviennent. Derrière moi, les cloches d'alarme entamèrent leurs 13 coups frénétiques. J'atteignis les sous-sols. 2 gardes gisaient morts, l'ombre encore accrochée à leur visage. Azraël était adossé au mur, chaîne brisée, bras gauche à demi reconstitué, doigt de nuit se formant là où aurait dû être la chair. Tu as été longue, épouse, Rayatéil, sourire de péché. J'avais envie de hurler. Au lieu de cela, je saisis sa main et l'entraînai dans les catacombes. Nous fûmes à travers des tunnels bordés d'ossements de saints-martyrs. Les corps de chasse résonnaient derrière nous, plus proches, toujours plus proches. À un carrefour de crâne, Azraël trébucha. Le moignon saignait de l'obscurité, son visage était gris cendre. Nous ne les distancerons pas, dit-il. Pas à demi liés. Je savais ce qu'il offrait. Achever le lien. Laisser le pacte des flammes jumelles se refermer. Puissance suffisante pour briser des armées, et aucun retour possible. Je regardais le monstre qui m'avait appelé sa sainte pendant que je tenais le poison à ses lèvres. Je pris son visage ensanglanté entre mes mains et l'embrassai comme si le monde brûlait déjà. La rune à mon poignet explosa en feu blanc. La puissance rugit à travers nous, tempête et rose, lumière enfouie et nuit dévorée. Ces ombres inondèrent mes veines, ma magie affamée se déversa en lui, farouche et impitoyable. Quand nous nous séparâmes, les corps s'étaient tus. Son bras acheva de se reformer, peau pâle de lune, doigt traînant la nuit. Il le fléchit, yeux écarquillés d'émerveillement, puis me regarda comme s'il voyait le lever du soleil pour la première fois. Séraphine de Nocturne, murmura-t-il, goûtant le nom. Au-dessus de nous, les cloches de Notre-Dame s'étranglèrent en plein vol. Quelque part, des bûchers s'allumèrent sans flamme. Et sous la ville, une hérétique et son inquisitrice marchèrent main dans la main vers la légende, laissant le royaume brûler ou s'agenouiller. Nous émergeâmes des catacombes dans une ville qui ne reconnaissait plus son propre nom. Le ciel au-dessus de Paris était couleur de vieil hématome. Tous les bûchers du royaume s'étaient embrasés en même temps, non de feu, mais d'un givre noir qui dévorait le bois et la chair. Les cris montaient des rues comme de la vapeur. Les cloches s'étaient tues parce que leurs cordes étaient gelées. Le pouvoir d'Azraël, libéré par notre lien achevé, réécrivait le monde battement par battement. Il marchait pieds nus sur les pavés luisants de verglas, l'ombre traînant derrière ses talons comme une cape de couronnement. Les gens tombaient à genoux sur notre passage, certains de terreur, certains d'adoration. Un enfant tendit des doigts noircis dessus. Azraël les effleura, les brûlures disparurent, remplacées par des roses de givre pâle qui sentaient la nuit d'hiver. Je haïssais à quel point c'était beau. Ma propre magie, celle que j'avais noyée à 14 ans, brûlait désormais froidement sous ma peau, avide et féroce. Chaque fois que je clignais des yeux, je revoyais les fonds baptismaux, l'eau bénite emplissant mes poumons tandis que les prêtres scandaient que la magie était péché. Désormais ce péché marchait à mes côtés, portant le sourire de mon époux. Nous atteignîmes le palais de justice. Les grandes portes de fer pendaient ouvertes comme un cri. À l'intérieur, les derniers grands inquisiteurs formaient un demi-cercle, masque d'argent luisant, hallebarde bénite levée. Le grand justicier, mon ancien mentor, s'avança. Séraphine de Valois, lança-t-il d'une voix tremblante de fureur sacrée, relâche l'archimage et présente-toi à la purification. Les doigts d'Azraël se resserrèrent sur les miens. Je sentis son amusement dans le lien, sombre comme miel noir. Je m'avançai seul, cape blanche claquant dans un vent qui n'appartenait à aucune saison. Purification, riais-je, et le son fit voler en éclats des vitraux au perché. J'ai passé ma vie à purifier. Des villes. Des enfants. Moi-même. Je levai la main gauche.
La rune de mariage flamboya, blanche et incandescente, visible à travers le gant déchiré. Dis-moi, justicier, comment purifie-t-on une âme qui a déjà choisi la damnation? Derrière moi, Azraël parla, doux comme la neige qui tombe, écarte-toi, vieil homme. L'époque où l'on noyait les petites filles est révolue. Le justicier brandit sa hallebarde. L'argent béni chanta. Je ne dégainais même pas ma lame. Je le regardais simplement, vraiment, et laissais le lien s'ouvrir grand. Une lumière jaillit de moi, pure et terrible, la même que l'on avait tenté d'assassiner quand j'avais 14 ans. Elle frappa le justicier en pleine poitrine. Il ne brûla pas. Il oublia simplement comment tenir debout. Oublia son nom. Oublia chaque prière qu'il avait utilisée pour justifier la souffrance. Il tomba à genoux, pleurant. Les autres inquisiteurs s'enfuirent en hurlant. Azraël vint se placer derrière moi, bras autour de ma taille, menton posé sur mon épaule. Son souffle effleura ma tempe. Attention, petite sainte. La miséricorde te va presque aussi mal que la vengeance. Je m'appuyai contre lui, tremblante. Je ne sais pas comment l'arrêter. On n'est pas censé l'arrêter, murmura-t-il. On est censé choisir ce qu'il deviendra. Au-dessus de nous, le ciel meurtri se fendit. Un seul rayon de soleil d'hiver transperça les nuages, froid, tranchant, impitoyable, et nous baigna tous deux d'argent. Quelque part dans la ville, une nouvelle cloche se mit à sonner, lente, délibérée, sans peur. Le royaume était tombé en l'espace d'un matin. Et nous n'avions pas encore décidé ce qui naîtrait à sa place. Je me retournai dans les bras d'Azraël et pressai mon front contre le sien. Quoi que nous construisions, soufflai-je, que jamais plus on ne noie un enfant pour le crime d'être né lumineux. Sa réponse fut un baiser qui avait le goût du givre, de l'avenir et de la première promesse honnête que l'un de nous ait jamais reçue. 3 semaines après la chute du royaume, on nous couronna dans les ruines de Notre-Dame. Il n'y avait plus d'or, seulement l'argent fondu de 1000 masques d'inquisiteurs. On en forgea 2 couronnes fines comme givre, acérées comme vérité. Celle d'Azraël était noire au bord, là où ses ombres avaient léché le métal. La mienne luisait doucement, comme clair de lune piégée sous la glace. Ceux qui les posèrent sur nos têtes n'étaient pas des prêtres. C'étaient ceux que l'Ancien Régime avait programmés pour le bûcher, sorcières de village, enfants touchés par les étoiles, érudits qui lisaient des livres interdits à la chandelle. Leurs mains tremblaient d'effroi et d'émerveillement à parts égales. Quand la dernière note de l'ancien hymne mourut, Azraël prononça le seul serment qui comptait. Aucun enfant ne sera plus noyé. Sa voix porta jusqu'aux confins de la ville brisée, portée par un vent qui sentait la neige et la renaissance. Aucune magie ne sera plus appelée péché. Puis il se tourna vers moi, ôta la couronne de sa propre tête et la posa délicatement dans mes cheveux. Règne avec moi, Séraphine de Nocturne, dit-il assez fort pour que l'histoire l'entende. Ou brûle-moi toi-même si je deviens jamais ce que nous avons détruit. La foule rugit, d'amour pour certains, de peur pour d'autres, mais tout était vrai. Cette nuit-là, du haut du balcon le plus élevé du palais en ruine, nous regardâmes le ciel oublier comment être sombre. De nouvelles étoiles naissaient là où se dressaient autrefois les bûchers. La main d'Azraël trouva la mienne, nos runes pulsèrent à l'unisson. J'aurais dû ressentir le triomphe. À la place, je sentis la première fissure dans ce que nous avions bâti. Parce que le pouvoir, comme l'amour, a toujours fin. Cela commença par des murmures. Un village du Nord refusa la dîme de fer, le fer qui servait autrefois à forger les chaînes. Un couvent de chevaliers survivants déclara la guerre sainte depuis les montagnes. Les enfants nés après la chute se mirent à manifester des dons trop sauvages, les rivières gelaient quand il pleurait, les forêts fleurissaient hors saison quand il riait. Et chaque fois que je cherchais le lien pour me rassurer, je sentais Azraël tirer plus fort, prendre davantage, jamais par avidité, jamais, mais comme un homme mourant de soif qui a enfin trouvé l'eau et ne peut plus s'arrêter. Un matin je me réveillai seule. Son côté du lit était froid. Sur l'oreiller, une unique rose blanche faite de givre qui ne fondait pas. Je le trouvai dans l'ancienne crypte sous Notre-Dame, agenouillé devant un cercle de sel noir et de lumière stellaire, chemise déchirée, ombre jaillissant de sa poitrine comme du sang. Azraël. Il ne se retourna pas, je la contiens, dit-il, la voix rauque. Toute la colère de ceux qui ont brûlé. Le chagrin de chaque enfant noyé.
Si je lâche, ne serait-ce qu'un instant. J'entrai dans le cercle. Le sel crissa sous mes bottes. Regarde-moi. Il obéit. Ses yeux étaient des abîmes cerclés de givre. Beau. Terrifiant. Je suis en train de devenir ce que j'avais juré de détruire, souffla-t-il. Le lien amplifie tout. Mes ténèbres nourrissent ta lumière, mais ta lumière me brûle de l'intérieur. Mon cœur se fendit comme un vitrail sous le tremblement de terre. Je m'agenouillai devant lui, pris son visage entre mes mains tremblantes. Alors laisse-moi porter la moitié des ténèbres. Non. Le mot jaillit comme un cri retenu depuis des siècles. Tu as passé ta vie à essayer de t'en débarrasser. J'ai passé ma vie à essayer de me débarrasser de moi-même, répondis-je. Il s'avère que le seul chemin passait par toi. Je l'embrassai, pas tendre, pas doux. Je l'embrassai comme on se rend et comme on déclare la guerre. Le cercle vola en éclats. Les ténèbres se ruèrent en moi, froides, anciennes, pleines de deuil. Je les acceptai. J'acceptai le poids de chaque bûcher, de chaque enfant noyé, de chaque cri étouffé par l'eau bénite. Je le pris jusqu'à ce que nous soyons en équilibre sur le fil du rasoir de la ruine. Quand nous nous séparâmes, la rose de givre sur l'oreiller avait enfin fondu. Et pour la première fois depuis que le monde s'était brisé, Azraël pleura, larmes d'argent qui gelaient sur ses joues comme de minuscules étoiles. Je les essuyai de mon pouce. Les monstres n'ont plus le droit de porter le monde seul, lui dis-je. C'est le rôle des reines. Dehors, la nouvelle cloche sonna une fois, lente, stable, sans peur. L'ère des noyades était finie. L'ère des ombres partagées venait de commencer. L'hiver refusa de s'achever. La neige tombait à l'envers en spirale, capturant la lumière des étoiles avant qu'elle ne touche le sol. Les enfants l'appelaient les larmes de la reine. Je haïssais qu'ils aient raison. Azraël et moi régnions depuis le palais reconstruit, moitié cathédrale, moitié forteresse, dont les flèches étaient désormais enveloppées de givre vivant et de roses de nuit qui ne s'ouvraient que pour nous. Nous promulguâmes des lois qui auraient dû ressembler à la victoire, aucun enfant testé avant 16 ans, plus de bûchers, plus de chaînes d'argent. Pourtant chaque décret avait goût de cendre. Parce que le lien nous dévorait tous les deux. La nuit il se réveillait en hurlant, rêvant qu'il brûlait vif. Moi je me réveillais la bouche pleine d'eau bénite et d'encens. Nous nous accrochions l'un à l'autre comme des naufragés, échangeant nos cauchemars comme d'autres échangent des baisers. La cour chuchotait que les souverains des flammes jumelles étaient en train de devenir quelque chose que le monde n'avait pas de nom pour désigner. Elle ne se trompait pas. Un soir arriva une délégation des terres gelées du Nord, 7 cavaliers drapés de peau de loup, yeux couleur de lune d'hiver. Ils s'agenouillèrent dans la salle du trône et déposèrent une enfant à nos pieds, 6 ans à peine, peau translucide, veines brillant comme argent en fusion. Elle chante, dit leur chef, la voix rauque d'effroi et d'émerveillement, et la neige obéit. La semaine dernière elle a endormi un village pour toujours. Nous n'arrivons pas à les réveiller. La main d'Azraël se crispa sur l'accoudoir d'obsidienne jusqu'à le fêler. Je sentis sa rage, ancienne, volcanique, la part de lui qui voulait raser le monde parce qu'il était brisé. Je me levai. Le givre se répandit depuis mes bottes en cercle parfait. Amenez-la au jardin des miroirs à la pleine lune, dis-je. Nous entendrons nous-mêmes sa chanson. Cette nuit-là le jardin était d'argent et de deuil. L'enfant se tenait pieds nus dans la neige, minuscule et tremblante. Quand elle ouvrit la bouche, ce qui sortit n'était pas une voix d'enfant. C'étaient tous les bûchers qui avaient brûlé, tous les cris étouffés par l'eau bénite, tressés en une seule note insoutenable. La neige tomba plus vite à l'envers. Les roses se fanèrent en pleine floraison. Azraël chancela, des ombres coulant de ses yeux comme des larmes. Je me plaçai entre l'enfant et mon époux. J'ouvris grand les bras et laissai le lien se déchirer. Sa chanson se déversa en moi à la place. Je la pris, tout, le deuil, la rage, la terreur d'être né trop lumineux pour un monde qui haïssait la lumière. Je la pris jusqu'à ce que mes genoux fléchissent et que du sang noir comme rose de minuit coule de mon nez. Azraël me rattrapa avant que je touche le sol. Séraphine, non. Je pressai mon front contre le sien. Partage, soufflai-je. Comme nous l'avions promis. Un instant il lutta, mon monstre fier et brisé qui avait trop longtemps tout porté seul.
Puis il capitula. Nous prîmes la chanson ensemble. Nous la tressâmes dans le lien jusqu'à ce qu'elle devienne autre chose, non plus deuil, mais mémoire. Non plus rage, mais avertissement. Non plus terreur, mais amour farouche et protecteur. La voix de l'enfant se tut. Elle leva vers nous des yeux soudain anciens. Merci, dit-elle, et elle le pensait de toute sa petite âme. La neige recommença à tomber dans le bon sens. Les roses noires et lumière se rouvrirent. Plus tard, dans notre chambre, Azraël suivit du bout des doigts les nouvelles veines d'étoiles sous ma peau. Nous devenons un conte moral, murmura-t-il contre ma gorge. Je ris, le son fêlé mais vrai. Tant mieux. Que le monde soit averti, touche à ce qui est nôtre, et le monstre et sa sainteté défront d'un baiser. Il m'embrassa alors, lent, révérencieux, terrifié. Dehors, le village du Nord se réveilla en hurlant de son sommeil sans fin, vivant et pardonné. Dedans, 2 couronnes pesaient plus lourd que jamais. Et pour la première fois je compris le vrai prix du pouvoir, il se paie avec des morceaux de l'âme qu'on avait juré ne jamais livrer. Ils vinrent nous chercher le premier jour où le printemps tenta d'arriver. 1000 chevaliers survivants en blanc et argent, menés par frère Cassien, mon ancien aide au cœur doux, désormais grand martyr couronné dans les montagnes. Ils marchaient sous l'ancienne bannière, un soleil d'or transpercé d'une épée. Leur cri de guerre était le même que celui qui avait servi à noyer les enfants, pureté ou mort. Nous les attendîmes sur le champ des cendres, là où se dressait jadis le grand bûcher. Le sol était encore noir des feux sacrés de plusieurs siècles. Azraël et moi nous tenions seuls au premier rang. Pas d'armée. Nous avions renvoyé la dernière légion depuis des semaines, des soldats qui suivent des monstres finissent par en devenir. Derrière nous, seulement l'enfant aux veines d'étoiles et quelques autres trop lumineux pour se cacher. Cassien s'avança à cheval, visage couvert de cendres, yeux brûlants du même feu que je portais autrefois comme une armure. Séraphine de Valois, lança-t-il, la voix portant sur les rangs silencieux, tu étais la lame censée couper la gangrène. Au lieu de cela tu t'es couché avec elle. Écarte-toi. Que la purification achève ce qu'elle avait commencé. Je sentis Azraël se raidir à mes côtés, les ombres frémissant comme une tempête retenue dans sa peau. Je m'avançai seul. Le givre fleurit sous mes bottes, s'étendant en cercle parfait jusqu'à ce que tout le champ scintille comme un lac gelé sous la lune. Cassien, dis-je, et ma voix fut tous les enfants qui avaient coulé sous l'eau bénite. Te souviens-tu de la nuit où tu m'as maintenu sous l'eau? J'avais 14 ans. Tu murmurais que si je laissais simplement le péché se noyer, je serais pur. Son cheval recula, sentant ce qui marchait désormais dans ma peau. Je l'ai laissé se noyer, continuai-je. Et il a appris à respirer sous l'eau. Je levai la main. Les cendres de 1000 bûchers se soulevèrent, non comme feu, mais comme souvenir. Les fantômes des brûlés se dressèrent entre nous et l'armée, translucides, lumineux, silencieux. Une femme aux cheveux fondus d'argent. Un garçon de 10 ans serrant un livre interdit. Il ne parlait pas. Il regardait simplement les chevaliers avec des siècles de questions dans les yeux. La première ligne vacilla. Cassien hurla et chargea. Azraël bougea le premier, ombre et tempête fait chair. Il croisa le fer avec Cassien, ténèbres contre argent béni. Ils se battirent comme des dieux s'arrachant leur divinité. Je ne regardais pas. Je marchais droit dans l'armée. À chaque pas, un chevalier tombait à genoux, pleurant des péchés qu'il ignorait porter. À chaque souffle, une épée se changeait en givre et volait en éclats. J'étais le jugement que j'avais autrefois dispensé, affiné jusqu'à devenir trop acéré pour la miséricorde. Quand j'atteignis Cassien, Azraël le tenait désarmé et saignant au centre d'un cercle de fantômes. Cassien cracha du sang. Vous tomberez, râla-t-il. Tous les tyrans tombent. Je m'agenouillai pour être à sa hauteur. Je ne suis pas une tyranne, dis-je doucement. Je suis ce qui survit au bûcher. Puis je déposai un baiser sur son front, la même bénédiction que l'archevêque m'avait donnée avant d'ordonner ma noyade. Cassien hurla tandis que tous les souvenirs de tous les brûlés qu'il avait vus ou ordonnés l'envahissaient d'un coup. Il griffa son propre visage jusqu'à ce que les fantômes, doucement, lui ferment les yeux. Quand les cris cessèrent, l'armée était à genoux. Pas vaincue. Brisée ou verte. Azraël vint à moi, couvert de sang qui n'était pas le sien.
Il regarda les chevaliers agenouillés, les fantômes qui déjà se dissolvaient en cendres, puis moi, couronné de givre et de deuil. Nous avons gagné, dit-il, la voix creuse. Je pris sa main. Nos runes flambèrent une dernière fois, feu blanc et feu noir se tressant jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de couleur. Non, soufflai-je. Nous avons survécu. Il y a une différence. Au-dessus de nous, le soleil perça enfin l'hiver interminable. Il était rouge comme le sang frais et 2 fois plus chaud. Les fantômes se dissolurent avec l'aube. L'armée posa ses épées et ne se releva pas. Et sur le champ des cendres, le printemps arriva d'un seul coup, violent, rose noir jaillissant de la terre brûlée, farouche et sans peur. Nous ne retournâmes pas au palais. Nous partîmes vers le nord, vers l'horizon où naissaient encore de nouvelles étoiles, laissant 2 couronnes fondues ensemble dans l'herbe comme un avertissement et une promesse. On dit que si l'on marche assez loin vers le nord, après le dernier village qui se souvient encore du goût de l'eau bénite, on trouve un jardin sans portail. Des roses noires y poussent, plus hautes qu'un homme, qui ne s'ouvrent qu'à la lune noire. Au centre se dresse une maison faite de l'argent fondu de 1000 masques. 2 enfants y jouent dans le givre, l'un aux yeux gris tempête et à l'ombre dans le rire, l'autre aux cheveux pâles d'hiver et à la lumière qui fuit de ses doigts quand elle est heureuse. Leurs parents les regardent depuis le porche. Il lui manque le petit doigt de la main gauche, perdu le jour où il a appris au garçon à apprivoiser un cauchemar. Elle porte une cicatrice en forme d'éclat de soleil au-dessus du cœur, gagnée la nuit où elle a sorti la fille d'un village en feu qui avait tenté de la noyer. Il ne règne plus. Il veille seulement à ce que les ténèbres ne dévorent pas la lumière, et la lumière n'aveugle pas les ténèbres. Les voyageurs qui trouvent le jardin ne sont jamais repoussés. On leur donne du pain, un lit, et une seule question. Que as-tu survécu? Quelle que soit la réponse, les enfants écoutent sans peur, et les roses s'ouvrent un peu plus grand. Et quelque part, très loin au sud, le royaume a oublié comment construire des bûchers. Certaines nuits, quand le lien est calme, la femme qui fut jadis inquisitrice s'appuie contre l'homme qui fut jadis monstre et murmure. Ça valait la peine? Il répond de la seule façon qu'il ait jamais eue, en embrassant l'endroit où son pouls bat encore comme une étoile prisonnière. Dehors, les roses continuent de s'ouvrir. Dedans, 2 âmes qui ont incendié le monde pour le sauver ont enfin appris à se tenir chaud.